kompresorek, którym w barach mlecznych nadmuchiwano pierogi, żeby oszczędzić trochę mięsa. I tę właśnie właściwość wykorzystuje na przykład taka pompka. No i teraz myślę sobie, że rzeczywiście w tej chwili podłączenie tego brzęczyka do kontaktu byłoby bardzo niebezpieczne. Tutaj nawet jest linią przerywaną zaznaczona taka obudowa, gumowa membranka wprawiana w ruch przez to ramię pompki. Gumowych membran kupiłem chyba za wszystkie pieniądze, które miałem, 10 sztuk. A co to jest? A sprzedawca jej powiedział, to są, proszę pani, czapeczki dla papug. Zabezpieczymy po prostu taśmą izolacyjną. Natomiast sprawdźmy jeszcze, czy prąd nie przedostaje się na obudowę tego brzęczyka. Zaczyna już delikatnie drgać. No a my wiemy też, skąd wzięła się nazwa brzęczyk. Ale przyniosłem taki wielki słój po ogórkach. No i zobaczcie, całkiem fajnie to działa. Cześć! Ostatnio w jednym z poprzednich odcinków oglądaliśmy taki bardzo fajny, stary zestaw elementów do montażu dzwonka elektrycznego z fabryki pomocy naukowych w Nysie. Malutkie urządzenie, które w prosty sposób wyjaśniało zasadę funkcjonowania takiego dzwonka opartego o elektromagnes zasilany z takiej tradycyjnej płaskiej bateryjki 4,5V. Zresztą myślę, że do takich elektromagnesów i do różnych tego rodzaju dzwonków będziemy tutaj na kanale jeszcze wiele razy wracać. Natomiast dzisiaj chciałbym obejrzeć taki malutki gadżecik, malutkie urządzenie, które w zasadzie działa na zasadzie bardzo podobnej do dzwonka elektrycznego, a nawet nazwa tego urządzenia, brzęczyk, często stosowana jest też w odniesieniu do jakichś dzwonków w aparatach telefonicznych, na przykład w starych telefonach, czy takich brzęczyków przy drzwiach. Też słyszałem takie określenie na taki dzwonek przy drzwiach. Natomiast to nie jest dzwonek, urządzenie to służyło do czegoś zupełnie innego. Myślę, że część osób, część z Was natychmiast rozpozna, będzie wiedziało, o co chodzi, a dla części będzie to zupełnie czarna magia. Ja przyznaję, że zrobiłem taki malutki konkurs wśród znajomych, wśród rodziny, no i część osób, która w latach 80. miała podobne hobby do moi koledzy ze szkoły, czy osoby, które wychowały się w tym samym czasie, czy ktoś z rodziny, no natychmiast wiedzieli oczywiście, co to jest za urządzenie, ale strasznie mnie bawiło, że część młodszych osób zwłaszcza, ale też część osób, które chodziły może do szkoły w latach 80., ale interesowały się zupełnie innymi rzeczami, nie miało pojęcia, do czego to służy. Strasznie mnie bawiło, jak próbowali zgadnąć, co to może być. Ja nawet robiłem sobie trochę żarty i mówiłem, że to był na przykład taki kompresorek, którym w barach mlecznych nadmuchiwano pierogi, żeby oszczędzić trochę mięsa w pierogach, i niektórzy traktowali to absolutnie z pełną powagą. Natomiast no, dla wielu znajomych, dla wielu osób było to zupełnie jasne, że chodzi tutaj po prostu o starą pompkę akwaryjną czy akwarystyczną, o tak zwany brzęczyk, bo chyba najczęściej to określenie było używane, o taki napowietrzacz akwarystyczny, urządzenie, które służyło właśnie do napowietrzania wody w akwariach. Dzwonek elektryczny, który przed chwilą widzieliśmy, był urządzeniem całkowicie bezpiecznym. Można sobie z nim eksperymentować do woli, bo jest zasilany płaską baterią o napięciu 4,5V, natomiast to urządzenie wiązało się jednak już z pewnym ryzykiem i wymaga pewnej ostrożności, bo jak widzicie, ta pompka akwarystyczna, ten brzęczyk jest zasilany po prostu prądem z sieci elektrycznej. Był przewidziany do zasilania prądem o napięciu 220V, czyli teraz 230V. I jak zaraz zobaczycie, ma on pewne cechy konstrukcyjne, które jednak wiążą się z pewnym ryzykiem w użytkowaniu takich brzęczyków. W tym miejscu chciałbym jeszcze tylko króciutko powiedzieć o jednej zasadniczej różnicy pomiędzy tymi urządzeniami, ponieważ powiedziałem Wam na początku, że one działają właściwie na takiej samej czy podobnej zasadzie, a to nie jest tak do końca zgodne z prawdą. Owszem, obydwa są oparte o elektromagnesy. Tyle, że ten dzwonek, który oglądaliśmy w poprzednim odcinku, jest oparty, czy działa dzięki właściwościom magnesu prądu stałego. Pamiętacie, podłączaliśmy tutaj bateryjkę, właściwie tutaj i tutaj.
I niezależnie od tego, czy baterię podłączyliśmy plusem tutaj, czy minusem tutaj, ten elektromagnes za każdym razem przyciągał ten młoteczek, aczkolwiek gdyby nie przerywacz, który mamy tutaj na tym dzwoneczku, elektromagnes po prostu by ten młoteczek trzymał, bo niezależnie od tego, jak ułożyła się polaryzacja, czy podłączyliśmy tutaj plus, tutaj minus, czy tutaj plus, tutaj minus, ten magnes zawsze ten młoteczek przyciągał i musieliśmy dopiero przy pomocy tego przerywacza przerwać przepływ prądu przez obwód elektryczny, elektromagnes się wyłączał, młoteczek wracał na swoją pozycję, ponownie zamykał tutaj obwód elektryczny, elektromagnes ponownie zaczynał działać i w ten sposób ten dzwonek funkcjonował. Natomiast ta pompka, którą oglądamy dzisiaj, jest oparta o troszeczkę inną zasadę. Zwróćcie uwagę, tutaj nie ma takiego przerywacza jak w takim dzwonku wykorzystującym magnes na prąd stały. Tutaj jest ta pompka jest zasilana z sieci elektrycznej prądem przemiennym i wykorzystuje właściwości magnesu prądu przemiennego. Tutaj taki przerywacz nie jest potrzebny. Spróbuję to może w bardzo prosty sposób narysować, a jeżeli zrobię jakiś błąd, jeżeli nie wyjaśnię tego w sposób wystarczająco jasny, to na pewno jest wiele osób, które znają się na tym i na magnesach o wiele, wiele lepiej i będą potrafiły to lepiej wyjaśnić. W sieci energetycznej prąd przemienny płynie w ten sposób, to znaczy z odpowiednią częstotliwością 50 Hz zmienia się kierunek przepływu prądu w sieci. Natomiast niezależnie od tego, w którą stronę płynie prąd, ten elektromagnes cały czas przyciąga metalowe przedmioty, czyli ta siła przyciągania elektromagnesu wygląda w ten sposób. Ma tak jakby podwójną częstotliwość w porównaniu z częstotliwością prądu w sieci energetycznej. Z tym, że w momencie przejścia tutaj przez zero siła przyciągania takiego magnesu również spada do zera. I tę właśnie właściwość wykorzystuje na przykład taka pompka. Ta pulsująca siła przyciągania odpowiada jednocześnie za pulsowanie tego ramienia, które w tym przypadku nie dzwoni tak jak o jakąś czaszę dzwonka, tylko wprawia w ruch tę membrankę i pompuje powietrze. Mam nadzieję, że to udało mi się króciutko przedstawić i wyjaśnić różnicę pomiędzy tymi dwoma urządzeniami, a jeżeli nie, to będę się bardzo cieszył na Wasze uzupełnienia w komentarzach. Przyznaję, że ja jeszcze w ogóle nie sprawdzałem działania tej pompeczki, natomiast zorientowałem się, że ona tutaj, spójrzcie, na dole zupełnie są nieizolowane te połączenia przewodów i one wręcz dotykają tutaj metalowej blaszki, która łączy się z całym tym korpusem pompki. No i to jest już dosyć niebezpieczne, bo teraz po włączeniu tego brzęczyka do kontaktu po prostu prawdopodobnie doszłoby tutaj do zwarcia, a w każdym razie z dużym prawdopodobieństwem doszłoby do przebicia prądu na obudowę tego urządzenia. Mam tutaj pudełeczko, w którym ten brzęczyk został do mnie przysłany i w tym pudełeczku luzem znajduje się faktycznie jakaś taka gumowa osłonka, która prawdopodobnie siedziała tutaj na jednym z połączeń tych przewodów. Nawet widać, że tutaj jest odciśnięta ta blaszka dociskająca te przewody do podstawy urządzenia. No ale to się najwyraźniej zsunęło, to jest bardzo sztywne, raczej nie jest to jakaś termokurczka, tylko po prostu kawałek izolacji z jakiegoś przewodu. No i ta izolacja jest teraz odsłonięta, prawdopodobnie na łączeniu tych drugich przewodów też znajdowała się jakaś taka osłonka, ale jej tutaj nie ma. Być może ona była, ale nie wiem, wypadła mi na przykład gdzieś w pokoju, albo jak niosłem ten brzęczyk tutaj do warsztatu, bo w opakowaniu chyba drugiej już nie ma. No i teraz myślę sobie, że rzeczywiście w tej chwili podłączenie tego brzęczyka do kontaktu byłoby bardzo niebezpieczne. Pewnie zrobiłbym zwarcie, a w każdym razie byłoby duże ryzyko, że ten brzęczyk mnie kopnie, że kopnie mnie prąd. I takie przypadki jak najbardziej z grona znajomych czy rodziny znam. Ktoś tam nawet opowiadał, że kiedyś chciał taki brzęczyk przesunąć po porażeniu prądem miał problem z wypuszczeniem takiego brzęczyka z ręki. Także no, wiązało się to z pewnym ryzykiem. Ja przyznaję, że przez całe właściwie lata szkoły podstawowej korzystałem właśnie z takiej pompeczki akwarystycznej. Nigdy nic mi się nie stało. Jakoś tam zawsze starałem się jednak uważać przy obsłudze
takiego brzęczyka. Później gdzieś pod koniec lat 80. zebrałem pieniądze i kupiłem już pompkę, która działała na podobnej zasadzie, ale miała takie plastikowe, prostokątne pudełeczko, więc no, cały ten mechanizm był już zamknięty w środku i użytkownik właściwie nie miał bezpośredniej styczności z tymi elementami metalowymi. Co się z tymi moimi dawnymi pompkami stało, zupełnie nie wiem. Prawdopodobnie kiedyś tam gdzieś je komuś oddałem po tym, jak no niestety z różnych powodów, z powodu przeprowadzki musiałem wtedy zrezygnować z pasji akwarystycznej, a jednak ta pasja akwarystyczna, tak jak powiedziałem, przez całe lata szkoły podstawowej mi towarzyszyła i pokażę Wam jeszcze za chwilkę kilka gadżetów z nią związanych. Tutaj mam na przykład książkę, która była wtedy dla mnie w latach 80. bardzo ważną i częstą lekturą, Ryby w akwarium. To jest książka wydana w roku 1983, aczkolwiek jest to już wydanie trzecie, a tutaj pierwsze wydanie chyba ukazało się w 1969 roku, czyli taki, można powiedzieć, akwarystyczny zabytek. I to, co jest fajne, to w tej książce znajdują się, postaram się Wam to tutaj też z boku wyświetlić, ilustracje właśnie takiego, no dzisiaj już jednak sprawiającego bardzo archaiczne wrażenie sprzętu akwarystycznego. Tutaj były też opisane pomysły na zrobienie bardzo wielu rzeczy własnoręcznie. Także no to też było fajne. Wtedy jednak z dostaniem wielu rzeczy, takich jak na przykład takie brzęczyki, czy filtry, czy grzałki, czy oświetlenie do akwarium, no nie zawsze było łatwo. Zwłaszcza o takie bardziej skomplikowane filtry było chyba dosyć trudno. No więc użytkownicy często byli skazani na robienie takich rzeczy własnymi rękami. Widziałem na przykład pompki akwarystyczne dosyć popularne chyba w latach 60., które były właśnie tak własnymi siłami wykonywane z jakichś silniczków od magnetofonów czy od gramofonów. Ja takiej nie mam, ale jak kiedyś znajdę gdzieś na jakimś targu staroci taką starą pompkę akwarystyczną, to ją kupię i ją sobie tutaj na pewno obejrzymy. No i tutaj w tej książce Ryby w akwarium jest między innymi właśnie pokazana konstrukcja praktycznie takiego samego brzęczyka, takiej samej pompki, takiego samego napowietrzacza, jak mamy tutaj dzisiaj na stole. Tutaj nawet jest linią przerywaną zaznaczona taka obudowa tej pompki, no ale w większości, tak jak ja pamiętam, te brzęczyki były sprzedawane właśnie w tej formie. No mamy tutaj elektromagnes, mamy pojemniczek, który mieścił membranę i zawory, mamy tutaj regulator, mamy troszeczkę w innym miejscu zaznaczony, mam wrażenie, ten przewód prowadzący, wężyk doprowadzający powietrze do akwarium. Tutaj on wychodzi z tej górnej części pompki, mamy przewód z wtyczką. Generalnie działa to dokładnie na tej samej zasadzie. Książkę na razie odstawię, aczkolwiek jeszcze myślę, że będziemy do niej też w innych odcinkach wracać. Tutaj jest naprawdę bardzo prosty model takiej grawitacyjnej pompki napowietrzającej akwarium z dwóch butelek. Z jednej postawionej wyżej ściekała woda do tej postawionej niżej, a jednocześnie wypychała powietrze, które wężykiem było doprowadzane do akwarium. Przyznaję, że kiedyś chętnie coś takiego spróbuję zrobić, żeby zobaczyć, czy to w ogóle działa. My wróćmy za to teraz do tej naszej pompki, do tego naszego brzęczyka, do tego naszego napowietrzacza akwarystycznego. Zobaczmy, jak on jest zbudowany. No tutaj mamy wtyczkę, nawiasem mówiąc wtyczka też widzę, że jakoś tak bardzo chałupniczo robiona. To nie jest żadna wtyczka z jakichś oficjalnych zakładów produkujących osprzęt elektrotechniczny w latach PRL-u, raczej jakimś domowym, chałupniczym sposobem robiona. Generalnie podejrzewam w ogóle, że te brzęczyki były tak bardzo chałupniczo w czasach PRL-u wykonywane. Na tym brzęczyku w ogóle nie ma żadnych napisów jakiejś spółdzielni pracy czy fabryki. Raczej było to takim garażowym, domowym sposobem robione. Ja przyznaję, że nawet zupełnie nie wiem i tutaj bym prosił Was ewentualnie o pomoc. Nie wiem, kto takie brzęczyki robił. Być może gdzieś u kogoś z Was zachowało się jakieś pudełeczko, jakieś opakowanie z adresem jakiegoś zakładu elektromechanicznego. Wiem, że było kilka takich zakładów, które później robiły już takie właśnie w plastikowych opakowaniach brzęczyki czy napowietrzacze. Natomiast na tym zupełnie żadnych napisów nie ma. Jest to prawdopodobnie, sądząc w ogóle po wykonaniu tych elementów, robione właśnie jakimś chałupniczym sposobem. Także mamy tutaj wtyczkę, mamy przewód zasilający
taki brzęczyk z tymi tutaj no już niestety bardzo niebezpiecznymi połączeniami przewodów, które spróbujemy później zabezpieczyć. Mamy taką plastikową podstawkę, do tego przymocowany jest cały metalowy korpus, w którym znajduje się elektromagnes, czyli no serce takiego brzęczyka, podobnie jak ten malutki elektromagnes, który widzieliśmy w dzwonku elektrycznym. Tutaj na dole jest otworek, którym było zasysane powietrze i tutaj jest też bardzo ważny element, czyli taka gumowa membranka wprawiana w ruch przez to ramię pompki i ona tłoczyła powietrze tutaj przez ten otworek do wężyka przymocowanego do takiej pompki i następnie do akwarium. Z tym gumowym elementem, z tą membraną wiąże się też zabawna historia. To było coś, co z biegiem czasu tutaj parciało i tutaj robiły się dziury na krawędzi tej membrany. Pamiętam, tu mam wrażenie, że w tym przypadku chyba wszystko jest w porządku, chociaż nie wiem, czy tu już nie powstaje taka malutka dziurka. No w każdym razie te gumki od pompek, od brzęczyków trzeba było co jakiś czas wymieniać. I to jest trochę śmieszne, one nie zawsze były dostępne. Pamiętam, że ja kiedyś, jak taka gumka mi tutaj pękła, pompka przestała pompować, no nie byłem w stanie w Warszawie, w znanych mi sklepach zoologicznych takiej gumki nigdzie dostać, a akurat to chyba było zimą, pojechaliśmy na ferie z rodzicami do Zakopanego. No i chodząc po Zakopanem, kiedyś tam zauważyłem sklep zoologiczny, wszedłem do niego i okazało się, że są tam właśnie takie gumowe membrany do brzęczyków. No więc ja sobie od razu tych gumowych membran kupiłem chyba za wszystkie pieniądze, które miałem, 10 sztuk. Nigdy ich później już chyba nie zużyłem, bo to był zapas na całe lata. No ale było śmieszne to, że jak pan pakował mi te membrany, to jakaś pani tam też coś kupowała w tym sklepie zoologicznym, strasznie się zdziwiła, co ja biorę i mówi, a co to jest? A sprzedawca jej powiedział, to są, proszę pani, czapeczki dla papug z antenką, czy bereciki dla papug z antenką. Do dzisiaj to zapamiętałem i zawsze jak widzę taką pompkę, to przypomina mi się to i wyobrażam sobie taką papugę właśnie z taką gumową czapeczką z antenką na głowie. No w każdym razie pamiętam, że miałem cały zapas tych gumek, ale później chyba zanim je zużyłem, to już kupiłem sobie taką troszkę nowocześniejszą pompkę właśnie w plastikowej obudowie i do niej chyba już nigdy te gumki mi się później nie przydały. No i tutaj mamy właśnie to ramię, które wprawiało w ruch membranę i pompowało powietrze, które było po prostu tutaj przyciągane przez ten, o teraz to chyba widać, przez ten elektromagnes, a tutaj mamy taki malutki regulatorek ze sprężynką, którą mogliśmy tutaj napięcie całego tego ramienia regulować i tym samym regulować pracę tej pompeczki. Bardzo chciałbym oczywiście wypróbować, czy ta pompka w ogóle będzie działać, no ale przedtem chciałbym tutaj zabezpieczyć te wchodzące do niej przewody. W tym celu odkręcimy tutaj całą tą podstaweczkę. Możemy ją, nawet nie musimy jej zdejmować, ale to połączenie przewodów zabezpieczymy po prostu taśmą izolacyjną. Tutaj wziąłem sobie jeden taki kawałeczek taśmy izolacyjnej, po prostu to owiniemy. Ok, a tutaj mam drugi kawałek taśmy izolacyjnej i również zaraz to wszystko zabezpieczymy. I na koniec jeszcze możemy te dwie końcówki ze sobą połączyć, żeby one już tutaj się razem pod tą podstaweczką trzymały. No dobra, nie jest to może jakoś wyjątkowo piękne to połączenie, ale powinno teraz już być dużo bezpieczniejsze. Przykręcimy teraz może jeszcze tę blaszkę troszeczkę. O, ona się bardzo łatwo wygina, ale tak ją wygnę, żeby dobrze trzymała te przewody. Przykładam tutaj śrubkę. Śrubkę wkręcam w podstawkę pompki.
Dobra, i myślę, że to połączenie przewodów mamy teraz troszeczkę bardziej solidnie zabezpieczone. Teraz postawię sobie tutaj jeszcze miernik ustawiony na sprawdzenie przejścia prądu. Tutaj teoretycznie po tych przewodach pokazuje. Natomiast sprawdźmy jeszcze, czy prąd nie przedostaje się na obudowę tego brzęczyka. Ale nie widzę. Do próby naszego brzęczyka możemy posłużyć się tym autotransformatorem, który był już kiedyś w jednym z odcinków pokazywany. Po prostu podłączymy tutaj do niego nasz brzęczyk i spróbujemy, zobaczymy, od jakiego napięcia prądu ten brzęczyk zacznie działać, jeżeli w ogóle zacznie działać. Na razie mam mniej więcej na 50 V, troszeczkę to będzie więcej, ponieważ transformator jest podłączony nie do napięcia, na jakie był przewidziany, 220 V, tylko do 230, czyli teraz troszeczkę więcej, ponad 50 V to napięcie wychodzące z transformatora powinno wynosić. Teraz chyba powinien być włączony transformator. Włączam zasilanie. Chyba brzęczyk jeszcze zupełnie nie działa. O, zaczyna się coś dziać. Zaczyna już delikatnie drgać. Przy napięciu około 220 V już wyraźnie widać, że tutaj to ramię brzęczyka drga i on powinien teraz pompować powietrze. No a my wiemy też, skąd wzięła się nazwa brzęczyk na ten rodzaj pompek akwarystycznych. Tak, po wyłączeniu zasilania natychmiast to ramię pompki przestaje drgać. Spróbuję je troszeczkę tutaj jeszcze poregulować. Może tym pokrętełkiem. Teraz troszkę poluzowałem. Zobaczmy, jak będzie teraz. Tutaj faktycznie ten stół u mnie w warsztacie, on jest taki bardzo rezonujący. Wszystkie urządzenia na nim dużo głośniej chodzą. Gdyby ten brzęczyk stał jeszcze na jakiejś gumowej podkładeczce, przepraszam, może ja ją przyniosę. O, w ten sposób. To myślę, że on teraz będzie jednak zdecydowanie cichszy. Aczkolwiek też całkiem skutecznie brzęczy. No ja pamiętam, że ten dźwięk brzęczenia to jednak towarzyszył mi przez, tak jak powiedziałem, całą szkołę podstawową, bo gdzieś tam w tle jednak ten brzęczyk przy akwarium chodził. Nie wiem, czy aż tak głośno, w każdym razie myślę, że jednak tak. I wiem, że na noc chyba był on jednak wyłączany, bo po prostu trudno było czasem przy tym brzęczeniu usnąć. Ok, skoro sprawdziliśmy tak na sucho funkcjonowanie tego brzęczyka, no to sprawdźmy, jak sprawuje się rzeczywiście jako pompka akwarystyczna. Co prawda nie mam tutaj teraz w domu akwarium, ale przyniosłem taki wielki słój po ogórkach. Założę tutaj taki wężyk na wylot powietrza z naszej pompki. Mam nadzieję, że to wystarczy, że już się będzie trzymał. Drugi koniec tego wężyka włożę do naszego słoja. Założę sobie tylko na wszelki wypadek rękawiczki, pamiętając o pewnych niebezpieczeństwach wiążących się z tą naszą pompką. Podłączę naszą pompeczkę już teraz po prostu do gniazdka czy do listwy zasilającej. Włączę zasilanie. No i zobaczcie, całkiem fajnie to działa. Nie mam co prawda takiego kamienia montowanego tutaj na koniec tej rurki, który rozpraszał te bąbelki powietrza, ale jak widać całkiem skutecznie nasz brzęczyk funkcjonuje.
Ok, myślę, że ten test jest całkiem udany i naszą malutką pompeczkę, nasz brzęczyk akwarystyczny, pewnie gdzieś z lat 80. Można uznać za sprawny, aczkolwiek u mnie w kolekcji będzie to raczej zabytek techniki. Nie spodziewam się, żebym kiedyś ten brzęczyk praktycznie, rzeczywiście w praktyce używał do napowietrzania jakiegoś akwarium. Jeżeli chodzi o zastosowania praktyczne, no to mam tutaj taką jednak znacznie nowocześniejszą pompkę, chociaż pewnie też z 15-20 lat ona może już mieć, ale możemy sobie sprawdzić, jak działa. Przyznaję, że sam jestem ciekawy. No mam wrażenie, że jednak działa z dużo większą mocą, a przede wszystkim, zwróćcie uwagę, jest dużo cichsza. Też brzęczy, też buczy, ale jest to jednak dźwięk dużo łatwiejszy do zniesienia, aczkolwiek, tak jak już wam mówiłem, dźwięk tego brzęczyka towarzyszył mi przez większość lat w czasach szkoły podstawowej. Bardzo wam na koniec za ten wspólny przegląd tego starego akwarystycznego brzęczyka, nadpowietrzacza, akwarystycznej pompki dziękuję. Dla mnie ten odcinek był szczególnie ciekawy i sympatyczny, bo obejrzałem sobie jednak urządzenie, które, tak jak wam powiedziałem, towarzyszyło mi przez większość lat w czasach szkoły podstawowej. Zobaczyliśmy, że ta pompka całkiem fajnie działa, a przy okazji mam nadzieję, że w dość jasny sposób udało mi się i mam nadzieję, że było to w miarę poprawnie, udało mi się wyjaśnić pewną różnicę w stosunku do funkcjonowania tego dzwonka, który omawialiśmy w poprzednim odcinku. Takie pompki akwarystyczne myślę, że będą się jeszcze w następnych nagraniach pojawiały, bo bardzo mnie to zachęciło i jeżeli znajdę gdzieś na targach staroci jakieś kolejne stare, zabytkowe egzemplarze takich brzęczyków, to na pewno je kupię i na pewno je tutaj pokażę. Dzięki za dzisiaj, cześć, do zobaczenia.